La velocidad, ¿cómo está? ¿Cómo está la velocidad? ¿Se siente bacano? Te estoy llamando porque me puse a pensar que es algo absurdo continuar con esta relación. Al fin y al cabo lo que dice tiene que acabar, y yo sé que tú también sientes que esto ya murió. Y nos llamamos solamente si es para pelear. Ya no hay confianza y ocultamos mi cosa los dos. Si sales por tu cuenta nunca quieres contestar. Ya también inventan las mentiras que también me invento yo. Que no tenía señal, que no sé qué pasó. Fue cuando te revisaré tu mensaje llegó. ¿Cómo me mientes tú? También te miento yo. Digamos la verdad, que esto ya se acabó. Que me iba a descargar y no había cargador para que aguantara más. Lo puse en modo avión. ¿Cómo me mientes tú? También te miento yo. Digamos la verdad, que esto ya no es amor. Hoy nos llamamos si es para pelear. Ya no hay confianza y ocultamos mi cosa los dos. Si sales por tu cuenta nunca quieres contestar. Y hasta me inventan las mentiras que también te invento yo. Que no tenía señal, que no sé qué pasó. Fue cuando te revisaré que un mensaje